Eskola Ensinu Báziku iha RAEOA kontinua uza menu merenda eskolár anteriór. Antes ne'e husi parte Ministériu Administrasaun Estatál deklara ona eskola sira iha tinan ne'e uza ona menu foun ne'ebé mak Ministériu Edukasaun, Saúde ho parseiru WFP no Ministériu Administrasaun Estatál lansa ona. Maibé daudaun ne'e Eskola Ensinu Báziku iha RAEOA seidauk bele implementa menu foun ne'e tanba diseminasaun ba menu merenda eskolár ne'e seidauk loos. Foin lalais iha diseminasaun ba manuál merenda eskolár ninian, seidauk implementa ho loloos, tanba ne'e ami aguenta nafatin ho menu tuan, nune'e iha levantamentu orsamentu tuirmai, hahú ona atu implementa ho menu foun. Ne'ebé maka servisu integradu entre Ministériu da Saúde ho Edukasaun. Mas barak liu halo ho ami iha koziñeiru sira te'in etu de'it. Sin. Ne'ebé iha 7 centavos ne'e mós ami aproveita iha tinan uluk, ha'u-nia mandatu iha tinan uluk, ami halo ona dapur ida. Osan ne'e mai husi ne'ebé, mai husi sentavu ida, husi bee nian. Bee, komu koziñeiru sira la hola bee, uza eskola nian, entaun ami foti osan ne'e halo dapur. Uza ho produtu lokál, hanesan bee etu, bee ho ai-fuan sira-ne'e, ikan, ho na'an. Hanesan ne'e tahu tempe mós ami uza. Sin, tan iha ne'e Oekusi ne'e, hanesan ne'e ai-fuan mós be sasán. Potekan mós ami uza. Sin, ami pernah uza be hanesan fehuk, ai-farina. Hanesan mós labarik sira la han ida. Alunu sira la han, sira soe arbiru de'it. Ne'e mak ami uza fali be etu. Tuir observasaun GMN, menu merenda eskolár ne'ebé daudaun ne'e estudante ensinu báziku RAEOA sira konsumu modo tahan de'it no ai-fuan hanesan hudi balun seidauk tasak. Ekipa kobertura GMN.